Ja, pass auf, die Mission, wo is denn die? Da hint. Ja, was möchten ihr da? You. It is you. Champ. Champ! Your prize is hidden in the Underbelly. Steef-gum's garage. Aha, die hat mich erkennt, gell? Die hat gleich gewusst, wer der Champion is. Mister Big Chief. Wo sin mer denn? Ja, da schau her, sie is aa da. Scrotus is tearing up the town for you. We gotta get out of here. I won. The prize. Where is it? If you help me. My daughter. You gave me the chance to free her once. She ran, aided by the old man. I never helped you. Don't. I see what's behind the crazy in your eyes. I will help you find what you seek. And then you will bring me my child. The Big Chief. I need it. Now. Through here. In Stank-Gum's garage. You'll have to drive it out of there. I'll find you after. And you will do right by me. Now go! Die Hauptmission, der Big Chief. Some call it a ghost. Drives a monster chariot across the Barrens, killing all. Oh, Ehepaar. In verzweifelter Lage. Scrotus fought. I tell ya, why would this champion even go down here? He's gotta Ja, die is wahnsinnig geworden. Now. I told us to look. I looked. Aha. Okay, Rotliffe, ab damit. Bumm, jetzt flipp ich aus da drin. Ich möcht den Big Chief haben. Der is überfällig. Geht das? In dem Fall hilft grad der Dropkick. Weiter do uff. Pass auf, von da bin ich gekommen. Was haben wir da hinten? Ja gut, grad ein paar Penner. Oh. Ja, Freunde, kennt ihr mich noch? Bin ein schlimmster Albtraum. Oh, diese Sau. Mit die Stonner her. Zefix, alle auf einmal. Und? Ja, da bin ich K.o. Jetzt, wenn ich mich recht erinnere, da kommt noch der Stank-Gum. Ja, die Socke. Deckung! Alter, da fliegt das Dierl. Klopf, klopf. Oh, was haben se denn da? Die Metzgerei. Ja, Wasser, wart einmal. Einen kleinen Durscht hab ich, gell. Könnte bedeuten, dass es gleich einen Bossfight gibt. There. There! He's there! Hallo Freunde, ich bin's. Euer schlimmster Feind. Oh, die machen wie kriminell da drin. Er kommt da runnergekrochen. Oh. Sind aber geflogen. Mein Gott. Immer der Blue Man. Ja, ich glaub, mir sagen, das war's. All right, get it down and get out. Generator needs juice to run. Up there. Aha. Etwas Saft. Wo ist der Saft? No. Mein Gott, immer die Umwege. Inside. Ach so. Er möchte da wieder rauf. Generator, ich komme. Mit dem Tank. Ja, pass auf, Herr Kanister. Weg damit. Aha, da schau her. Let's get this thing to the Hunchback. An Stank sei Kisten. So, dieser. Fahre zu Deep Friah Tempel. Hoppala. Ich wollt die gar net erschießen. Deep Friah compound. Safe place around here. Ja. Ja, ja, es kommt mir so vor, als warten sie auf die Fersen, die Burschen. Der ist fix, geh weg. Das zündelt doch. Alter, das ist schon extra Runden. Ich geh dazu, gell? Ja, Burm, da fliegen se aber. Alter, sin mer draußen, ha? Wobei, Deep Fryer, der war gar nicht so weit. He better be here. Henry in the car. This is the only place that makes sense. Yes, it's true. I'll bring it forward to the altar of this lowly afterlife. There she is. And continue to remain awake. The big chief! Don't get too excited. We need to get the hell out of here. Oh, yes, yes. He Scrotus the Immortal. He ransacked the Pueblo. Yeah, but he thinks he's going to dismantle you piece by piece. I will wed the big chief to the angel in a ram, and then we'll see. Gas may be flowing, but without the pipeline, we are no better off. Ja, pass auf. Is er fertig? Schon, oder? Now it's your turn. Turn? What turn? I never promised you nothing. I was wrong about you. You're just like everyone else. A husk, an empty shell. You're nothing! Hey! Where is the child? She'll know this. Tell her to trust you. Tell her Mama Hope is waiting. Here. She'll be here. That's where the old one brought her. This desert dweller with his cloak and his staff. But he'll have kept her safe. Tell her. Tell her she is Glory. Her name is Glory. Hope and Glory. Cute. I never asked you your name. Max. My name is Max. Okay, Leit, jetzt muss ich noch Glory finden. Jetzt kannt ich allerdings, wart einmal, jetzt is es dunkel, gell? Jetzt kannt ma noch mal umschauen. Wie schaut aus mit der Schnellreise? Scheiße. Was der da? Pass auf, der brennende Hügel, der war da drüben irgendwo. Chum Bucket, festhalten. Wir heben ab. Oh. This is it! The burning mound! Aha, da schau her. Mann, schaut das auch besser aus. Ja, wo sagt er denn? That's gotta be it. Da hint. Das Lager der Architekten. Ich weiß ja gar nicht, wo soll ich denn da hinten? Careful now. The longer we are unbeknownst to them, the better. Das Auto zum Outcry fahre, der bescheuert. Für so en Blödsinn hab ich jetzt kaa Zeit. Buzzards approaching. Buzzards. We gotta steer clear. Ja, kaa Panik. Ich fahr die Abkürzung durch die Berge. Geht schon. Scheiße. Mann, ich komm nicht auf, ja? Hätt ich doch anders fahre sollen. Außer ich komm durch, ja? Alter, geht schon. Stay here. I'll go on by foot.